Aw le, Thupuan channel-a ka lo lawm vek a che u. A hmasain thuhmahruai pawimawh tak mai kan nei lawk ang a. Mizo Hnamte Beng channel kha YouTube lamin min rawn tihchhiat sak tak avangin Thupuan tih hmanga channel thar buatsaih a ni a. He channel hi min lo view sak a, subscribe leh like te, comment te a theih ang anga min lo pe a. In ṭanpui theihna kawngah ka rawngbawl vena, phak tawka ka rawngbawl vena a ni tih hria a, min lo puih kan beisei a ni. Mizo Hnamte Beng tih channel-ah khan subscriber 6000 dawn lai ka nei ve hman a. Amaherawhchu YouTube lam dan te kan lo hriat tawk lo avangin an duh loh thil, an phal loh thil te video lamah te a lo awm tak avang khan channel kha min han tihchhiat sak a ni a. Chuvangin Pathianin a keima nun kawng min hruai vena zawnah te rawng ka bawl ve zel theihna tur atana he channel Thupuan tih hi kan buatsaih leh a ni a. Ṭhahnem min lo ngaihpui a, a theih ang anga min lo pui turin kan sawm duh che u a ni. Vawiin niah hian thim thuah hnih chungchang kan han sawi leh ang a. Hei thim thuah hnih tih hi Kristian, Mizote Kristian kan nih hnu hian a lar hle mai a. Kohhran mi leh mi lo kan tihah te pawh a ri hi kan hre fo awm e. Mi tam tak chuan thim thuah hnih tih thu a hming ringawt mai pawh hi an nuihzat a. Eng nge, thil ho mai mai, Pathian thu pawh ni lo, khatiang ang zawnga lo deu sawh tawk te pawh mi tam tak an awm a ni. Chutih lai erawh chuan a hmutu leh a hretu leh a dawngtute erawh chuanin ṭhahnem ngai takin Zofa, Zo hnahthlak ten kan hriat tur atana thlarau aṭanga an hmuh leh an dawn angin an lo puang chhuak fo ṭhin a. Hei hi naupangte kan nih lai ata tawhin kan nu leh kan pa te thlarau miten nasa takin hun hnuhnungah, Zoram hun hnuhnungah he thim thuah hnih hi kan ram hian kan tawng baw ngei dawn a ni tih hi an lo sawi fo ṭhin a ni. Thim thuah hnih tih awmzia hi tawi tein han puang chhuak ta ila. Kan ram zawlneiten Kristian kan nih hnua thlarauva an hmuh leh an lo dawn angin, zawlnei Saikhuma te, Pastor Chhawna te, Saichhuma te leh Saikhuma, Saichhuma te, Lalthlamuana te, khatiang ang mi tam tak, Arthantluanga, zawlnei Darawia tih te, khatiang mi leh lehkhabu siam lo te pawhin mi tam takin thlarau aṭanga an dawn leh an hmuh angin Zoram hian hun thim tak kan tawng dawn a, thisen te pawh a luang nasa dawn a ni tiin an lo puang chhuak a. Tichuan thim thuah hnih tih hian eng nge awmzia a neih kan tih chuan, zawlnei Saikhuma thupuan, a thil hmuh a puan aṭang khan han sawi dawn ta ila. Thim thuah khatna kha Zoram buai, MNF ten ram zalenna tur atana independence an sual laia vai sipai te nena an inkahna hun kha kha thim thuah khatna tiin thlarau aṭangin a lo hmu a ni. Tin, chu lo lehah chuanin thim thuah hnih a ti leh ta a. A thuah hnih han tih laiah tak hian eng anga inthuah nge a nih tih laiah hian ṭhenkhat te kan buai mai thei a ni. Amaherawhchu hei hi buaina tur a ni lo va, Zoram hian thim kan tawk tawh a, chu chu thim kan tawh vawi khatna Kristian kan nih hnuin tih, thim vawi khat kan tawhna tih angin han sawi ta ila, kha kha thim thuah khat a lo ni ta mai a. Tichuan chu mi ni lo, kan hun tawng leh tur atana thim lo thleng leh tur hi a vawi hnihna Kristian kan nih hnua indona thim rapthlak tak mai kan tawh leh tur a nih avangin, thim thuah hnih tia lamrik a lo ni ta a ni tih te kha thuhmahruai angin kan sawi duh a. Tichuan ni e, thim thuah hnih tih chungchang hi hman ata tawh kan nu leh kan pa, pi leh pu ten an lo hmu a, inlarna aṭang te pawhin an lo dawng a ni tih chu, eng nge media hrang hrangah, mi tam takin YouTube channel-ah te pawh channel tam takah ngaihthlak tur leh hriat tur a tam em em a. Chu chu Zoram mipuite pawhin eng nge Pathian mi vak lo a kan ngaih, khawlai mi, zu hmun sa hmuna cheng kan tih ang te pawhin an hre fo tawh ṭhin a, chu chu kan dinhmun mek a ni. Tichuan chu thim thuah hnih chu kumin 2025 hian a lo thleng ang em le tih hi kan ngaihtuah leh kan thlir tur chu a ni. Hun ruat thu hi Pathian kuta awm a ni a, a lo pawm leh a lo rin leh a lo hmuhna erawh chu thlarau aṭangin, Pathian Thlarau Thianghlim pawlna aṭang leh hriattirna aṭang te, chu thil lo thleng tur erawh chu Pathianin a mite hnenah thlarau aṭangin a hriattir ṭhin a. A hun leh ni thu erawh chu Pathian kuta awm a ni a. Kumin 2025 hun chhung pawh hian a lo thleng ngei ang em, a la thleng lo vang em tih hi mihring hriatna leh mihring hmuhna aṭang chuanin chhut thiam leh sawi dik pawh a har viau awm e. Amaherawhchu thlarau mi mi ṭhenkhat te erawh chuan nikum 2024 aṭang tawh leh a hma aṭang tawh khan 2025 kumah hian kan ram hi thim thuah hnihah kan lut fel vek dawn a ni tih te an lo puang a ni. Chu chu a tak ramin lo thleng thei tur a ni ang em tih hi kan tunlai boruak leh sawrkar leh sawrkar, India sawrkar te leh a chhehvel te sawrkar inmung chho vel boruak aṭang hian han thlir dawn ta ila. Tunah India sawrkar chuan leido a nei ta mek a, Pakistan sawrkar nen an inbei a ni tih kan hria a, an chanchin te pawh media hrang hrangah hriat tur a tam ta em em a ni. Chutih lai karah chuan China leh Bangladesh sawrkar ten inremna thuthlung danglam tak mai an neih thu media ṭhenkhatah puan chhuahin a lo awm ta a ni. Chu chu eng nge ni ta le kan tih chuan, Bangladesh sawrkar leh China sawrkar chuan hetiang hian rawtna an siam chhuak a ni tih media ṭhenkhat ten an puan angin han sawi ta ila. India hmarchhak state pasarih te hi lak ngei tur a ni, kan la tur a ni tiin rawtna thutlukna an siam a ni tih thu news lamah te pawh puan chhuahin a lo awm ta a ni. India hmarchhak state pasarih zingah chuan keini Mizoram pawh kan tel ngei a ni tih chu mi pangngai chin chuan kan hre theuh awm e, kan chhehvel state dangte pawh kan hria a. Chutiang ang chuan hmarchhak state pasarih zingah keini Mizoram te chu kan lo awm ve ta a ni a. Mizoram chu India ram map kan en pawhin pen hleh takin a ki hnuai lamah eng nge pir pak takin, fual takin a bet ve, a inkhai ner ner a ni a. Kha kha India ram map-ah kan ram map chu, eng nge India map chhungah khanin hun luhin a lo awm ta a ni. Kan pi leh kan pute aṭanga thil kan thlir erawh chuan kan pi leh kan pute khan Zofate ram hi theihtawp chhuahin an lo humhalh ṭhin a. Vai an tih te leh hnam dang eng pawh ni sela, he ramah hian thing leh mau chungah te pawi an khawih a, Zo hnahthlak Lusei ho luah chin ramah khan thing leh mau te an rawn suasam a nih chuan, chungah te pawh chuan kan Mizo lal te khan kan ram humhalhna tur atan leh kan ram venhimna tur atana eng nge vai ho te pawh khatiang ang khanin an lo bei mai ṭhin a. Mizo te hi hun hmasa lam Kristian kan nih hma chuan Lula hnam tih te kan ni a, hnam kawlh sen tia Bible-a kan hmuh te nen pawh a inthuhmun thei awm e. Chutiang ang hnam chu kan ni a, kan pi pute thlang an rawn tlak hnu khan he ram leilung hi an rawn luah a, zalen takin tuma tihbuai lovin an awm a. Chutiang ang chuan thi leh thau, thisen farin he ram hi kan pi leh kan puten an rawn sat chhuakin a chhungah an lo cheng ta a ni. Chutiang chuan mahni chi leh chi te pawh an indo va, an inrun a, khua te an inhalsak a. Chung chu engvanga lo thleng nge kan tih chuan anmahni ram humhalh nan zel te a ni a. Tin, Kan pi le kan pu te khan, lal te hun lai khan ram hauh chin an nei ṭhin a ni. Ramri per tar te an lo nei ṭhin a. Chutiang ang te chu an chhehvel khua ten an lo sawn sak a, an ram duh khawp lova, an chhehvel te ramri te an lo sawn a. Chutiang ang thil te avang te pawh chuan chi le chi te zingah khan inhuatna, indona te, mahni ram humhalh nan te a lo awm ṭhin a. Chu chu kan pi pu ten he ram chhung an rawn luah laia an hun hman dan tlangpui a ni a. Chutianga an mi le sa te lu an inlak sak a, an inthat a, rawl ral te an chet avangin phuba lak nan te an inrun leh buai buai mai ṭhin a. Tin, hnam dang he ram chhunga thing le mau te rawn suasam a, rawn ti chereu leh he ram rawn nek zawnga khawsa te reng reng kha khang hun laia lal te khanin an do ngei ngei ṭhin. Chutiang chuan he Zoram hi kan pi le kan pu ten awmhmun benbel nan an hman hnu khan an lo veng himin ram venhimna kawngah theihtawp an lo chhuah a, lu chhum ban chhum huamin an hmelma te an lo bei ṭhin a ni. Amaherawhchu hun a lo kal zel a, British sawrkar Pawi Lusei ho ten an lo khawih tak avangin British sawrkar nen lei dova insiamin chutiang ang chuanin kan ram chuan hun tawng a lo nei chho ta a. British sawrkar thuneihna hnuai aṭangin Zo hnahthlak te hi ṭhen darin kan lo awm ta a. Myanmar-ah te, Bangladesh-ah te, Tripura-ah te, khatiang ang khan India-ah te ṭhen darin kan lo awm chho ta a ni a. Chutiang chuan Zo hnahthlak thlah khat, chhul khat kual inti ṭhin te kha kan chhehvel hnam te zingah ṭhen darin kan lo awm ta a. Keini Lusei inti Duhlian an tih ṭhin fo te pawh chu Central India hnuaiah state-ah kan lo awm ta a ni. Chutiang chu kan dinhmun a ni. Amaherawhchu kan rama zawlneite thupuan hrang hrang hetianga lo awm fo ṭhin hi eng vang nge, eng nge a chhan, eng angin nge, heng hun hi eng vanga tawk tur nge kan ni tih hi Pathian thu aṭang lo chuan chhui fiah theih a ni lo va. Thim thuah hnih lo thleng tur te, kan ram leh hnam dinchhuahna tur leh kan zalenna tur thleng pawhin han sawi dawn ta ila, leilung thil aṭang chuanin sawi fiah ngaihna awm lo khawpin thil a awm thei a ni. Amaherawhchu Pathian thu aṭang erawh chuan chhut thiam mite leh hmu thiam mite tan chuan sawi tur tam tak a awm a. A bul thu berah chuan Zo hnahthlak te hi Israel thisen kai, Israel hnam bo, Israel hnam darh ta te zinga hnam bo kan nih avangin he thim thuah hnih te pawh hi hmasang thlahtu te Pathianin a hnam thlan Israel te hnena thu a lo thlun tawh kal zelah khan Zo hnahthlak te kan lo tel ve tak avangin Kristian kan lo ni a, Pathian mi, Pathian hretu, chanchin ṭha ringa pawmtu ram leh hnam kan lo nih tak avangin leilung khawvel hun hnuhnungah hian Lalpan ama tana hmanraw pawimawh leh ṭangkai taka tan Zofate min hman a duh a. Nimahse, India hnuaia kan kunna, India hnuaia kan lo awm tak hnu hian sualna chi hrang hrang ten kan ram dung leh vangah a chhunga chengte zingah hian bu a khuarin, sualna chi hrang hrang, khawlohna te, bawhchhiatna te hian kan chhungril, kan ram leh kan hnam Zofate chhungrilah hian bu a khuar nghet em em avangin chu mi laka ta chu then thianghlima kan awm a, Lalpa Isua Krista lalna ram he ramah hian a lo din chhuah leh theihna tur atan kan ram then faina turin thim Lalpan kan ram tan hian ruahmanna kan tawh tur atan a lo siam ta a ni tiin sawi ta mai ila. Chu chu thlarau thupuan nen te pawh, thlarau thupuan hrang hrang kan ramina kan dawn te kaltlang te pawhin kan hriat tur pawimawh tak a ni awm e. Chutiang anga Pathian hun ruat thuah chuan he kan ram leh kan hnam hi Pathian mi kan nihna zawn aṭangin milem be kut hnuaia awm renga, milem be kut hnuaia he khawvel hringnun hi, he ram hian hmang liama hmang ral tur kan ni lo va, Pathian ruat leh Pathian thil tum kawng thu zela kan ram leh kan hnam Pathian thuthlung anga kan lo din chhuah a, hnam anga kan lo din chhuah a, Zo hnahthlak darh ta te pawh inpumkhatna neia hlawm khata kan kal a, ram pakhata cheng ho va. Chutah chuan Lal Isua Krista Lalram a lo thlen a, khawvel hnam hrang hrang ten he Zo hnahthlak te zingah hian Lal Isua Krista a cheng a ni, Pathian awmpui ram leh hnam an ni tih an hriat theihna tur atana Lalpan min hun chhuah a tum a. Chu Pathian hun ruat chu a thlen dik theihna tur atan kan ram hian thim kan tawng dawn a ni tih hi thlarau mi ten thlarau aṭangin an lo hmu ta a ni. Aw le, chu chu kan ram dinhmun lo ni ta sela, thlarau mite thupuan leh Zoramin a hun thim kan tawng tur, kan hma lo thleng tur, thlarau mi ten an lo au fo tawh ṭhin chu eng ang dinhmun nge a lo nih tak tih kan hriat fiah theihna tur atana chuan India leh Pakistan an indo va, chumi lai mek chuan China sawrkar leh Bangladesh sawrkar te chuan hmarchhak ram state pasarih hi lak duhna rilru an lo nei ta a, thutlukna an lo siam ta hian thim thuah hnih Zo hnahthlak ten kan tawng tur hun hi a her chhuah tir thei ang em, a her chhuah tir mai lawng maw tih te pawh hi rinna awm thei a lo ni ta a ni. Chuvangin Zofate hian kan hmabak leh kan dinhmun te chiang taka thlir chunga Pathian mite chuan eng dinhmunah nge kan din, enge kan ram hian a tawng dawn tih ngaihtuah chunga Pathian lamah te pawh inralrinna kan nei a, chutiang anga keimahni lam Pathiana inbuatsaihna thar te kan nei a, Pathian hun ruat zela kawng kan bo lohna tur atana te pawh heng thil te pawh hi kan thlir zau a, ṭawngṭaina nen pawha Pathian hmaah kan inhlan fo te pawh hi a pawimawh hle mai tih te kha vawiin niah hian, channel thar a ni bawk a, bul ṭanna angin video te pawh ka la nei tam lo va, kan puang chhuak ve leh a ni a. Heng ka thusawi hi famkim lovin video pakhatah hianin enge sawi fiah seng vek lo mah ila, ram mipui he channel lo thlirtu zawng zawng te hian he channel hi a kal zel a, thlarau lam thil te pawh tun aia zau zawka kan la sawi theihna tur atana ṭhahnem min ngaihpui a, kan thu han sawi ve te pawh, Pathian lam aṭanga min lo dawnsawn sak a, thlarau lam thil a nih anga thlarau tak te pawha min lo dawnsawn sak a, enge, mi ten an hriat zau theihna tur atana te pawh ṭhahnem min lo ngaihpui tur atan he channel thlirtute zawng zawng pawh ka ngenin kan beisei che u a ni tih kha kan sawi duh a ni. 2025 kum, kum chanve dawn lai mai kan lo chuang kai ta a ni a. Kan chhehvel sawrkar te inrelbawlna leh kan hun tawng mek aṭang hian 2025 kum chhung hian thim thuah hnihah hian kan lut mai ang em tih te kan rilruin lo thlir zau sela a ṭha awm e. In zavaiin Pathianin malsawm vek cheu rawh se. Amen.